لا ما نديرش الماء على النعناع. Bien installé. Ouais. D'accord, ok. Donc là, rempli d'eau chaude, d'accord. Et mets le nana, tu mets la menthe à la fin. Ok, d'accord. Ok, ok. النعناع غارسينو ديالنا. Ouais, le thé, la menthe et la verveine, c'est maison, hein, vous avez compris. Hein. C'est leur culture à eux. Hein. Ok. Allez, là on fait le thé à la menthe. Ok. Et là il manque la verveine. Ok, là on met la verveine. مع لويز هذه هي طريه وزينه. Ok, super. Ah, ça va être bon. صافي. J'ai allez, Helma. ونزيدو. Donc on va faire bouillir l'eau, hein, pareil, et on va remplir le thé. Hey, salam alaikum. N'ayez pas peur les amis, n'ayez pas peur. Regardez-moi ça les amis. Ah ben oui, mais je dis n'importe quoi moi, la dinde c'est la femelle, et les dindons c'est le mâle. Ah ben oui. Oh là là, je suis bizarre moi. Oui maman. J'arrive. Ça fait moi نعمرتي. عمرتها غادي نقلب. Ouais. براد فيه النعناع وبراد فيه الماء On va se الويزة. taper un petit goûter. Ok. Allez, bismillah les amis. هذا ماء الويزة. جبنا الرزة طرعي. Voilà. اللي يبغى يجي يشرب تغجرت مرحبا. مرحبا les amis, venez les amis. Hein. Venez, on vous invite. وحول حفير قبضوا طريقة Ici, غجرت. tout est local les amis. Hein. Le beurre, tout est local en fait. Hein. Sauf le thé. Le thé vert lui il est pas local, mais la verveine et la menthe, elle est locale. راه كاين البارو في الماء ولا اللي كيقولوها فاش كات فيه تغجرت. تبعوها ومرحبا. Ok les amis. Allez, on va prendre un petit goûter nous les amis. C'est le petit goûter de 10h. Ici on mange à 8h le matin, à 10h, à midi, à 14h, à 16h, à 18h et tu remanges à 20h. C'est un truc de ouf. نقردو الحرشه. Ça fait? Ouais. نقردوها. Allez. نهاية تموت. بسم الله. Ah les amis, je pense qu'on va se حرشه régaler. طيبه للعافيه. Ouais. العافيه مجهده شويه La يجي harcha au طايب. feu de bois les amis. Au feu de bois. Tu casses? Ok. Magnifique. حاشا كارف. Ah ben non! C'est une blagounette les amis là. واخا هذه ما تخاكرها ما تنتخرش ولا تنتخر ما نعرف. ما كان زوج. كان هذاك الكبير وكان هذاك الصغير. هي الكبير وانا الصغير. لا ما قلت والو هذا. دير لي كبيره. تعرفها. نحب لك راسك. Pendant que ça rigole, moi je mange, hein, d'accord? Allez, je vous kiffe. فرينه رابحه ولدي فريني. ولا ما فيها والو مسكين ما جاتش فيها ولا ما. Ami. Thé à la verveine. Oh là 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 là. Hop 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 hop. Hop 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 hop. الطبيعي ديالنا. الزبده. Mmh. ملويزه النعناع. Tout est local ici. Hein. Ah, ils sont. هذه ماشي ديال Regardez-moi ça, les amis là. Regardez-moi ça. Ils viennent boire, ils ont soif. Ils ont soif, les amis, ils ont soif. Oh là là. Allez, chacun a eu sa petite gorgée d'eau. Allez, après on rentre en classe, hein, d'accord? Vous sortez tous vos cahiers et on va s'attaquer donc au problème du jour. Ok. Bon. Alors, une fois que vous avez bu votre gorgée, on va s'attaquer aux mathématiques. 2 plus 2 font 4. Vous en avez rien à tirer de ce que je raconte là? Ils connaissent le chemin. Hein. Il y a un petit agneau là, viens ici toi. Viens ici toi. Ouais, un petit agneau, ils connaissent le chemin là. On va pousser les doucement du son. Ok, ils vont tous rentrer dans leur bergerie, hein, les amis.
ما بغيتي